Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Julai 2018. Añí Nur Fattoror Killa. Ónorare MCN or analyze programor hotá hoiyum. Kiyén hoilé, foila cúrut mazé duniyaiye añáráre Ruáingga estemal goilleyó, Bormar hókumot añáráre Bengili, Bengili hoi hoiyóre estemal gorér. Añára to honó beng no goli de ín duniyaiye zane. Tóile Bormar hókumote añáráre Bengili, Bengili hoi hoi estemal gorér. Aijja kissú kissú cenelor mazé, Ruáingga cenelot uddá kissú kissú e bosór edde baribát. Ebarot mazé Ruáingga dec sári bidec aiccé de ibá baade ar uggúa cans no óibo. Ebarot mazé ziyán goríba yían ebarote gorí fela foribó. Héen hoi hoiyóre are tháre hoiyé de asé, otoso añí honó are tháre no hoi kiyólla. Are tháre no hoi héen hoidde, are tháre añára Ruáingga báiyainde buzé, lekin hóbor buzé de, hóbor fúnoinna manúic asé de, hóbor fúne de 40 bosóror baáror maincé. Ziín 35 bosóror baáror maincé decóllai. Kiyá yáttu baró cóñço umoror fuain ziín asé, iín piyar muhábbotor mazé bicí issá thaim guzara ói zagói. Joucor mazé, ba jozbator mazé thaim fúrai zagói de, ót gorí no fare. Akérotte ekka fúnile fúnileo, híyanor mazé zeddúr asfús goilló, alhamdulillah. Tóile 40 bosóror umoror híkkar gínoré fúni fúna foré de hóbor étalla buliyóre. Ehón wajá óiye de, kissú kissú cenelot mazé aziya saf saf goríyoré juab di félaiyé. Hóde ziyán niki e bosór goríbo mamala yían, ebarot mazé ziyán óibo mamala yían baade ar bar goríbolla Ruáinggattí cans no aibó, hotá furan ói zaibó goi de étalla buliyóre. Hotá uiththé de ottót, ham soler de ottót gorá foribó. Hotá uiththé de ottót, ham soler de ottót gorá foribó en hoilé yíane bicí behétor. Híyan icára bicára goríyoré hoiyé, lekin añár decór maincé icára hom buzé, icára hom buzé. Tóile dhairek hoó foré, hétalla buliyóre, añí yíanoré dhairek hoibólla buliyóre kucíc gorí bicí issá. E bosór hoódde íba bosór honnúa hondila, ebarot mazé añára eke eke tin sair bar Arkanottú dáiyoré Bangladec aiccí de asé, lekin añárar honó barot mazé honó hál no de étalla buliyóre, ebaror bar ibá zibá aiccí ibá añárar akéri bar. Ibát mazé zodi añára gorí no fari hoilé duniyair mazé muúnti aiyér de thaim yíanot honókiyóre kúle honíkiye sóol uddá zai no faribó, gorur hotá félaiyóre, insánor hotá félaiyóre. Honó decóre kúle, honó decór manúic guarantee warranty, license faisens sára honó ekkán hál baliyót gom legally sára unlegally uggúa sóol uddá faraito no dibó, héndilla óibo mamala. Muúmikká zaiyóre. Kiyólla fissá giyé de 50 bosór óiye de dec ínoré, e 50 bosóror mazé bicí duré lot fa zar. Ítara ehón sodóri boni giyé. Fissá 1965-or mazé dase Singapur boinné buli hoór, 65-or mazé zodi, 63-r mazé zodi Singapur bonilé, Singapur ehón sodóri boni giyé Eciyar mazé. Sodóri. Sodóri hoóde híba óilde uggúa bekkúne becar hom buzó de hotá. Kissú sodóri óiye de Briticor camic. Briticor camic zará accíl ítararé sodóri en hoó, en hoitó. Kiyá camicai goittó de étalla sodóri en hoiyóre Britice izzotor sáñte nam diyé de bóle. Ar kissú sodóri asé, zibá, eda asé, nize no hái fororé hába, éilla hodún torika asé, bosón asé, foddoti asé. Tóile aijja ín decóitta, dec ín de asé sodóri boni giyé. Yar 50 bosór agor dec. Bangladec sorkar bicí behétor bála. Aziya tará 71-ot azad goillé, aziya 2017-or mazé tará yó tokriban 50 bosór foijjonto hañsai gaiya. 30 bosór hé kule, 20 bosór e kule óile, 20, 45 bosór no óile niya uggúa. Híyan uddá, macállah, macállah, Allah rahmot gorouk, zeddúr age foóñiccé goi Bangladec. Toi en hoilé 20, 40 bosóror mazé héddur age foóñiccé goi de óile, añára zetóte ficcá zair goi de óile, tóile añára 20, 40 bosórot eddúr foóñiccé goi de óile, muúmikká abbar 20, 40 bosór óite óite añára endilla báca, e decór manúic e decót tará zon faijjum de yían hísab nai de, étalla buliyóre, fottí zon zon báiyainde juab dedde hondilla, fottí decóitta báiyainde hoódde hondilla, ebar noóile añára abbar goróni nai arbar. Arbar añára endilla goríyoré, endilla goríyoré duniyaiye saport goré fán, añára endilla abbaró zulúm hái nofariyúm. Zulúm háiyoré abbar endilla gorí saport uwá bái nofariyúm. Hétolla bóliyoré añára zulúm háiyi dé ottót, duk faiyí dé ottót, añára ibá akéri chance loi félai. Añárálla ibá akéri chance. Kiyá kurbani zettót báiyaindór zan zettót kurban óigiyoi, maa bóinaindór zan zettót kurban óigiyoi, hálla nizor dec faibolla bóliyoré kurban óiye dé. Toi kurban híanoré añára, híanor fólot mazé añára de asé muúmikká uzai baráiyoré kucíc goillé añára decór lof fai zaiyum boi incálla. Incálla añára decór lof fai zaiyum boi, añárar hók ziyán asé yían añára fai zaiyum boi. Tóile faibar agottí añára faiyum de cis yíanoré keéngorí faiyum, naki híkka báfiyum, naki añára oinno mikká fiddí táileyo añáráre fúnikiyé ficóttu thukka mari kúittaiyeré tor decán ekká lobói yían hoibó. Honódin uddá kúitta mari yían nohoibó. Añára zikká muún diyí híkka bái añára kudal loi kuri muriyóre zudi góli goi faridde óile añárar hál añáráttu kuriyóre góla foribó. Añárar hál añáráttu kuriyé nogólile añáráre fúnikiyé kuri nodibó ficottí. Kiyólla kiyál goró, ehón kemor mazé aiccí añárar decór mazé Bormar hókumot loi mili miliyóre koumoré de asé, Bormar hókumot loi mili miliyóre koumor kissú damic ókkolé, Bormar hókumot loi ziín millé eriya, beci issá kissú damic ókkolé, de asé koumoré ekzone 1000 maincóre duk diyé de beci asé, ekzone lakó maincóre duk diyé de beci asé, koumor damic ókkol, koumor de asé, lanoitta ókkol de asé, héndilla asé beci. Ziíne duk diyé, hár dilot mazé honnú asé, hone haré beci duk diyé, Rohingya koumoré Bormar hókumot loi milaiyóre, héttattor héinla héinla lanoitta ókkol decór bútore asé. Toi ítara héçe Bormar hókumot loi miliyóre duk diyé diya híbar mazé héçe. Héçe faiyé, íba chance faiyé. Abbar ítara ehón abbar Bangladecót aiyóre, ya Bangladec sorkaror procacon loiyóre, miliyóre, Bangladecór elakaiyé hodún manúic loi miliyóre, fitino abbar ódode yó, eçé yó manúic íine tuáñráre señsera. Eçé yó manúic íine tuáñráre señser. Óre decót táito de tará ódode Bormar hókumot loi mili gil goi. Dorhar foille góror guccí thiyaré Bormar hókumotoré gosái diya forok. Diyóre baade no, te ziyán chance faibar, loibar asé yían loiyé. Loi baade nizor koumoré zulum goijjé, famboror dhak loi, masor dhak loi, hálor dhak loi, gudar dhak loi, foiror dhak loi, góror dhak loi, ere ziyán gorá fore yían goijjé. Ene gorí baade, kintu ya dec beggínottú yó taluk ói giyé aiccó Bangladecót. Eçé aiyóre yó tuáñra decólla báfiba, decólla ham goríba, zulum háiyo tók. Yían gorór bála hotá. Yían nogoríyoré eçé fitino Bangladec sorkaror procacon loi mili, hé, tóile híyar baade abbar Bangladecór, Banglar pablik loi miliyóre, ze decór hé giyaré ze elakar mazé táke, héinla héinla hodún mili miliyóre tuáñra fitino zodi abbaró Ruáingar bútore, Ruáingar bútore bútore guli ódode Ruáinga decót ziíne zulum goijjíl híine eçé aiyóre fitino zulum gorér. Kissú kissú maincór lis no, hom fokke beci beci maincór lis ókkol, folana bolokottí, folanaye beci zulum gorér, omuk bolokottí, omuk bolokot mazé 1200 manúic asé, 1200 gór manúic asé, 1000 gór manúic asé, tóile e 1000 gór maincór bútore fitino zulum gorá cúru goijjé, ódode hone te. Ódode hone zulum gorér, híte zulum gorér de. Borma sorkaror eçe táite ze zulum goijjíl, eçe de Borma sorkar táite zulum goijjíl. Eçé yó Bangla sorkar de Banglar procacon, ar hodún Bangladecór eçe de giya Bangladecór mazé hodún giya de asé dara sáb boni giyói, Ruáinga hodún aiyóre gunda boni giyói, tarár loi mili miliyóre furan Ruáinga, Ruáinga furan ói giyói de inuwa. Tóile tarár loi mili mili fitine ódode Ruáinga uinore zulum gorór. Ruáinga uinore zulum gorér, ó Ruáinga báiyain, tará tuáñrare zulum gorér de no, beci duizone gorér. Ar 1000 góror maincór mazé, 1000 góror hóde folanaye zulum gorér diya. Folana bolokor doñr ziba asé, íbaye zulum gorér de. 500 góror hóde zulum gorér diya hóde. Héen hóde, asolot mazé añár uggúa Reroin Cá mozin, báfa mozin, manúic óilde tuáñra begairot. Manúic tuáñra begairot. 1000 gór maincóre ek gór maincé zulum gorér en hóde. 1000 góror mazé homor mazé 5000 Ruáinga óibo. E 5000 Ruáingare yían óile 20 zon maincé zulum gorér en hóde. Tuáñra keéngorí bordac gorí fere nizam mai táikko. Azinna sarigúa haça foillé muckil nái, beinna sarigúa haça foillé muckil nái. Hítararé haçiyóre gunát baki óiba din tuáñra guná loi no faró né. Duniyair mazé eto dóilla gunár bagi loila. Eé, foóila guná, foóila guná, insánor foóila guná hoçé? Añárar eçe jomatot gile toblig olar ze jomaatot gile moto hoóde górot guli baiccót zibáye hóraf goijjé. Górot guli baiccór mazé baát duk dana gorí aibár cót hoóde górot guli baiccór mazé uggúaye hóraf goijjé. Honnúaye hoóde fírista loi bóle cóitan loi hoijja de. Górot guli baiccót hoóde salam no dos. Ze salam no dile hoóde cóitan golibo gái fóñti. Salam dile fírista golibo fóñti. Salam no de moto cóitan goillái. Bisánor neçibár cómot mazé záriyóre zotót Allahumma bismika hoi tuñí no neço mottor, tóile tuáñr fóti cóitan neçi giyói. Tóile héndilla héndilla tuñí sóiyi torika mozin tuáñr górwali loi tuñí loi hotábattá milmila zotót héndilla sóiyi mozin no mottor, tuáñr fóti cóitan accíl de, cóitane dabol gorí felaiyé, tuñí singel goijjó né, cóitane dabol gorí felaiyé, toi mamala héndilla no né. Toi kul milaiyóre yián hoitó saidde, zulum fañs zone gorédde yián honó zulumor dóil no. Tuáñra 1000 maincé zulum goródde, zulum hoódde, yián osol hotá. Arkanor mazé eto dóilla hárami ham soli gel goi. Foila háram honnán, baáttu thiañ loi cádi goijjé de yián. Ar óurogottú thiañ loi cádi goijjé de yián. Foila háram. Yar baade dusára háram, háram doinna, háram loinna. Iíno hodún hotá, iíno háram. Tóile yar baade de asé ar uggúa taijara neeli gil goi, WY. Yar baade na ar uggúa taijara neeli gil, hoto kisim kisim taijara ókkol neeli zar goi. Iín bekkúne, iíno hodúnor bútotti itará haçi siriyóre, itaráre de asé guccá tuccá uzu gorí. Ó mare, eçé bisar betailla goille maincé endilla haçiyóre bar goré de na. Hén hodún, iín hodún hotá no né. Tóile tuáñra 1000, 2000, 3000 gór maincé, uggúa maincór zulum hoódde? Hoóde ei bollogottí ibáye eilla zulum gorér, folana bollogottí ibáye endilla zulum gorér, dosana bollogottí ibáye endilla zulum gorér. Te endilla zulum tuáñra hoódde, tuáñra óilade bor zulum hur. Tuáñra decólla ki báfiba? Tuáñra decólla ki báfiba? Tuáñra nizoré nize nizor fuzi aindor udda zulum goróde hé manúickún tuáñra decólla ki báfiba? Añárar ekká buzó. Yá ekkán hotá. Ar ekkán hotá dekí, Al Ekinor baza di diyóre, Al Ekinor faida gorédde, faida tulédde báiyain ókkol. Ze bollokot za, hé bollokor mazé duizon, tinzon, tinzon, duizon, fañszon, héndilla Al Ekinor baza di diyóre faida gorédde duizon, tinzon, duizon, tinzon. Fottí bolloke bolloke. Hé, uitaré hoilé hoóde Al Ekinor manúic aññí. Aññí Al Ekinor manúic, añára Al Ekinor mattí bollok ibár mazé bisar goittó hoiyé dé. Híte yó mazé DNC óre zargói, uitarár honó hóbor nái. Uitarár honó hóbor nái. Híte yó mazé DNC óre zargói. Fottí zon héndilla, fottí bollokor mazé ezzon, duizon, ezzon, duizon, héndilla ítarar nam besi besi óre hái hái óre zargói. Tóile tarár nam besi besi hái zargói dé né náki? Tarár nam besedde yián zodi tará no besedde óile, tóile tarár nam besar mazé taró honó córik asé ni? Yiáno ekkán báfibar hotá. Asól hotá óilde, hár sis. Aññí de koumor bálai gorí zai, añár ficottí honó añár nam dóri huniké burai gorí zar né, yián ficottí beci kéyal rakón zorurot. Aññí de koumollá bálai goríballa buli óre bálai rastát laimmí buli hoóir, bálai rastát solir, bálai rastát háñçir. Añár ficottí hodúne nam di diyóre burai gorédde ítararé zodi aññí background OC óre zodi OC raái no faridde óile, tóile añár bálaittú baró zala beci óibo. Añár bálaittú baró zala beci. Te ehón fottí bolokot bolokot mazé héndilla oinno kisimor kisimor doilla bodoilla koumor uore zulum ór, kiyé racen hái félar, bolokot mazé uitar baza di, kiyé memboror baza diyóre sanda hái félar, kiyé uitar baza di iín hái félar, kiyé ikkar baza di iín hái félar, kiyé kisim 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 zulum gorér. Ar kiyé decót mazé hoóñtte de asé furan mamala accíl, hé, decót mazé hoóñtte furan ekkán mamala accíl, yián eçé tuli bouri. Óre no fare, eçé aiyóre tuliyóre hoóde ya, añáttu Al Ekin asé. En hoiyóre híte yó mazé Al Ekinor bisar goríbolla buliyóre híte uggúa héndilla cúru gorér, ya noóile hoóde añáttu procacon asé, noóile añáttu Banglar manúic átot asé, aññí toré daháiyum. Rati aiyóre dóri loi zargói, gúm gorí félar, en gorí félar. Toi iín sobsete boro biyaram óilde ki, tuñí gunda no bono onor mazé, tuñí barik no bono onor mazé, tuñí cokto no onor mazé, tuñí jozbati no bono onor mazé. Kiyólla? Tuáñra 1000 gór maincóre zodi homor mazé eçé 5000 manúic, 10,000 manúic, 100 gór maincór mazé 1000 manúic táke, ek górot 10 zon de, tálla fañs zon, háñt zon gór sára honnán asé. Mane, to 1000 gór manúic óile, 1000 gán gór óile 10,000 maincóre zodi tin zon maincé zalar en hoilé, fañs zon maincé zalar en hoilé, dui zon maincé zalar en hoilé, osol bor zulumkúr honnúa, bor zulumkúr óilade zará zulum hoór tará. Zará zulúm hoór, tará óilade bodzulúmkur. Híyane dóra foredde. Kiyólla, uánottú baró híyan bicí ór aró. Te añára decólla ki báfiyum, bái beradar ókkol? Decólla añára ki báfiyum? Decólla báfiyum, aijja Moge añáráre Bengili, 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 Bengili estemal gorí gorí óre zargói. Añáráre eçé koumoré koume doncát mazé fúrai zargói. Ar kessúye uçé zaga bor zaga zeçé honómika mitinor buli hoó, héçe zaiyóre de asé koumolla 5 minit hotá hoibolla koumolla thaim dile, héçe yó ki hoó, uite hóraf, uite gom, ite hóraf, ite gom. Koumor honó tarif turif, koumor honó de asé uor mikká zai fare de, endilla honó hotábattára nái. Añára keéngorí agóu zaiyum ar keéngorí hotá hoiyum nizor koumor uore. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk. Iín beggúnottú neeli aibálla hoiyé de. Añár hotá loiyóre tuáñra ekcen no goríba. Duniyar situeconor mazé ehón ódde iínor uore hotá hoiyé. Tóile iín beggúnottú tuáñra baár mikká aiyó. Híntu loiyóre faida gorí faró de cis iánore faida goró. Iín cis iín beggúnottú tuáñra baár mikká aiyó. Zulúm no háiyo ar. Zulúmor duniyaittú tuáñra baár mikká aiyó. Cahe tuáñra Alekinor nam diyóre zulúm gorók. Yíano duniyaiye zanók. Alekin honnúa íba manúic íbaó duniyaiye sinók. Kiyólla, yá tuáñre zulúm goijjé dé manúic íbaye, híbattú noóile faáth íba eri di féla foribó, noóile faáth íba gom ne hóraf maincóttu zani fela foribó. Yá ekkán hísab. Kiyólla, bicí bonnai aiyér dé, Alekinor faáthi hoi hoiyóre bicí bonnai. Híin ó aiyér, ar Banglar focáconor fóti mili miliyóre Ruáingga koumoré zenar bazarot loi zaiyóre besa kina gorédde, Ruáinggaye ódode Banglar maincólloi mili miliyóre kemor bútore adda kúli kúliyóre ham íba gorédde, íin loi ó hodún hóbor ókkol di feçádde, bicí manúic ókkol asé, zaga bor zaga. Tóile hétalla bóliyóre, kiyé uitar bol loi gorí zaibói, kiyé itar bol loi gorí zaibói, kiyé koumolla bálai gorír buli hoi background loiyóre gorí zaibói. Hár kessútti tuáñra muúmikká neelo, tuáñra muúmikká aiyó, hár kessútti. Bekkín duniyai yíanor mazé kiyal goró, Bahaduror fisótti beggún. Bahaduror muúntu kiyó nái, Bahaduror fisótti. Tuáñra zon zon Bahadur bono, zon zon Bahadur bono, zon zon Bahadur no bonilé tuáñrar muúmikkár solafirar hálot aró yattú baró bottor óit fare. Zon zon Bahadur bono. Zeddúr faro, eddúr kanunor uore, bekanuni no, kanunor uore. Kanunor uore keéngorí goró de yían fañs zone, dui zone ekkán ham gorí fare, dui zone ekkán ham gorí félai fare. Héto zon bira no fore. Kanuni mamala ziyán goríba híyan, bana kanune goillé ba óibo de yían no, tuñí uggúa kanuni ba átot loiyóre, kibare kini gorí kiyal goríyóre, keén goillé aññí uore zaiyum de, keén goillé yían de asé duniyair muúntu neeli aibó de cis yían loiyóre tuñí muúmikká zai faribá. Yían no, thiañ 500 thiañ dile, hone kiyé hórat dibo buli tuáñre hoiyé, bade hórat no der ar hórtal gorá cúru goijjó. Hone kiyé tuáñre hórat dibo buli hoiyé, hórat no der ar hórtal gorá cúru goijjó. Háilla UN ola aiyóre hoibó, itará añára UN or giya noni ki nam hoó duniya ola modot gorí de, World Bank e modot gorí, háilla World Bank or biruddé hórtal goríbo, añárar modot dibo hoiyóre no kiyá der. Kiyá koumor honó búrusa nái, zehén mone hoó hén, mukottí zendilla mone hoó zetón teén goré de. Te héndilla kisím kisím ókkol neeli aibó. Kissú burairé rukón, ar kissú burair dóil gorí bálairé sáñt don. Tuáñra muúmikká aiyó. Héddur bicí fissá no táikto, zeddúr fissá asó, eddúr tuñí nuksanot asó de. Muúmikká zeddúr zaiba, eddúr tuñí faidat táiba de. Agor lot bage no fa. Ibá Rohingyar hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.